Үтүө күнүнэн, мин аатым Николай Аргунов, Чукуску куорат олохтооҕобун, муоһунан уһанабын, бүгүн эһиэхэ эһиги миэхэ ыалдьыттык кэллигит. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн Николай. Дьэ бу мастерскойгар кэлэммит эйиэхэ ыалдьыт буоллубут бүгүҥҥү биэриигэ. Кэпсиэххэ эрэ дьэ бу мастерской арынан бу маннык муоһунан уһаммытын, олох дьарык быһыытынан ылыммытын төһө өр буоллай? Оннук үлэлээбитим ырааттаҕа дьэ устудьуоннаан бүтэн бара хараас үлэлээтэҕим идэбинэн. Оннук. Бу муоһунан? Аха, китинчэ үстээх үс сыллаахтан баһалаах. Үс сыллаахтан аха. Аха, онтон дьэ бу маннык миэстэлэнэҥҥин хайаан үлэлээбитин? Ыраатта аха. Эмиэ олортон. Хаста ыраатта. Сөп. Онтон бу идеяҕа киирбитин олаата хайдах буолбутай? Эн анал үөрэҕи ааспытын буолуо. Оннук. Колледж технология дизайна бүтэрбитим. Тыкытыынча хыллаахха оскуолабын бүтэрэн бараммын хараас тоққа үөрэххэ киирдэм дии. Ортонон үөрэххэ уруһуй кэннин өттүнэн. Так, кырдахпыттан уруһуйдуубун хөбүлүүр этим. Онно ол итууппунан бардаҕым дии. Курдук. Ото бу хадыры нахан тириһинэй туохче идеже. Ону хайдах бу удьуоргар баар дуу, хайдах дуу, хайдах талбыккыный бу анаан-минээн муосчут идэтин? Ото билбэппин ото урут оскуолаҕа сылдьан биир одноклассникпын кытта уһанар этибит бильярд шаригын үлэн хайаан уһанар ытарха маннык бэһэлээх инде оҥостоллор этибит оскуола хин улаатан баран ахсыс класска бүтүт онтон тохтук уруһуйдуур этим постоянно айылханы пейзажны манныгын уруһуйдуум Үксүн оннук уруһуйдуур этим, пейзаж уруһуйдуутум. Онтон манна кэлэн бараммын колледж технология дизайна киирбитим. Онно киирэн мин идэлэри көрбүтүм. Онно косторезный баарта, ювелирный баарта, технология дизайн диэн курдук баалларта. Онтон ол косторезный диэн таллаҕым дии. Онтон хадыр бу оҕордохпуттан хин уханар этим диэтин удьуоргар игин бар да улаата? Аха, бар. Уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Эһээн, аҕаан. Аа, оннук эһээм, эһээм уруһуйдьут дииллэр этэ. Атак билбэппин. Мин баардахпына хугата уже. Ай, сөп сөп. Аха, тэһин бир хааңар туора баара боло диэххэ. Оннук буолуо, аха. Дьэ, көрүн хаҕылыахха эрэ, холобура бу биһиги көрөөччүлэргэ оттон туһа сүбэ-ама бу маннык куду дьарыгы интириһиргиир дьоннорготтон сүбэ-ама буолута булаа ол хайаан хаҕылыахха өлөөн кытары билсэн хаҕылыахха эйиэхэ аан бастаан онтон сырье кэлэр булаа дибитта аа сырьену ылабыт бу сырьелар бааллар ону дьэ хайдах хайан үлэн хаамытын кыратык билиһиннэр эрэ Бу Холобур бу мааман композиция оҥорту сылдьабын дии. Буолар булаҕына олох бастаамла туохтан хааллыбыт. Короче, материал ылабын, маннык курдук муус, ор маннык иҥҥэ. Ылабын, онтон бу ленточнайга, ленточнай эрбии диэн, бу манна эрбэтэбин. Онтон ол онтак тиэмин шлифовкалыыбын. Атын өссө анал анал туоҕун манна нырык элбэх Элбэх аха. Бастаан эрбэтэбин, онтон шлифовкалыыбын, онтон хайыыбын диэн курдук. Онтон холобура улаата бу аан бастаан хайыыргар оттон бу дьарыктанарга биллэн турар инструмент бастатан туран булла Инструмент булла Ол ону эн хайыыргар соцконтракт диэн ылбытын да? Соцконтракт ыламмын абарана сылдьыбын. Ол онно вообще туох этэ? Били инструмены мин аҕыйах пай болла дии. Биир бим бор машина бар, биир шлифовальный бар, эрбиим кып-кыра этэ. Ону оллаҕына ти соцконтракт диэни билэммин, ону заявка биэрэммин хатанна аккая одобригананнар ылынаммын буолуох. Төһүү күүс буолла. Аха, олох онор күүс буолла дии. Бу не були телтау оҕолор оҕолорторго ин табаарыстарбар барар этэ. Оны бирине оҕото барар булан кэлии барыйдыкка. Үлэн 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 процесса аҕайан хаалар дии курдук. Онтон була ол барта бэйбэр бар. Уже бириэмэни онно манна ыыппаппын араас үлэлээн кэлэн барабын. Быдан чэпчэтэр буоллаҕа дии бутта. Ол аата холобура бу быһа холоон хас аппарат аппаратына хаамай бу наадалаах хас аппарат баар диэххэ сөбүй? Оттон хам основной бу ленточный би, шлифовальный бар. Хас шлифовальный бар? Икки шлифовальный, биирэ грубай, биирэ мелкай. Диэн бор машинам, ол хам бүтэһигэ полировочный бар. Икки араас бор машина бар. Бу грубайга. Туттабын онно мелкайга диye курдук. Оннук эмиэ ордук Атаас буолар араас булаажы. араас аха. То үксүн бу мелкай бу тугунан туттабыт. Ити ойуу таһаарарга. Ити кыранан аха. Сөп. Онтон дьэ олаата үлэҕэр быһа холоон бу кэлэр дии холобура эйиэхэ сырьё. Төһө бириэмэ барааччыны биир оҥоһугу оҥороргор холобура? Отон тугу оҥорбуттан тутулуктаах. Холобур кыра берлог оҥорон булахпын инчаас таас иһинэн оҥором диye. А так оннук основной били композиция иһин оҥорор буоллаххына онтукан иһин өр буолар, хаста күн буолар. Сөп. Отон бэйэн тугу оҥороргун хаамастынааны? Отон хаамай астынарым диэн бэппин туох буолта араас били интэриэһинэй төһөнөн интэриэһинэй үлэ даҕаны хоччонон били бэйэҕэр үчүгэй буолар дуоһуйаҕын диye курдук. Оннук булаазы. А так үксэ основной буллаҕына бу маннык мааман хаамай ходовой товар мааманнар диye курдук. Мааман муоһуттан мааманнар. Мааманнар аха. Онотон мен сииппинэн Россияттан кытары хакаастылар. Аха, та Россия кортартан аха хакаастылар. Онно хадах клиентуран онно буллун ити хада буолар холобура. Оттон дьон через эмиэ булбутум. Бу манна кэлэн дылдьытты кэлэ сылдьаллар диye Ол онтон били кэпсэтэн маҕаһыыннар через диye курдук хаyaаччы утама. Булааччы онна туох нөҥө буоллаажы. Туох социальный Социальный ситимнеңе. Ситимнеңе хаyaаччы булааччы. Сөп сөп. Онтон опсынан бу хамай туох буллади бу товар оҥорууга маркетинг хамай ону баһарар буллади бутта реклама. О түнүн хайдах хайыгыны. Түттүн Хырдытынаганы үйләгән якка. Аха. Ото үксэн биле ол ситим ситимнеринен хаяччыбын. Онна Ото телевизор нөҥө эмиэ хим хайыр булладин сонно кимде хаяны. Бу бастаан социальный тох соцконтрактлар бар усме устууттара кэлэннэр. Ол онтон эмиэ хин дьоннор онно биле выставкалаахпыт инэн да. Онно выставкаларга биле дьоннор кэлэн көрөллөр бу. Онно визиткалаахпын, ин визиткабынан ин хайыыбын. Түҥэтэн диэн курдук. Сөп. Онтон эти выставкаларга, күрэхтэргэ кыттарылаататта хин эмиэ быһаарар буллаа Оннук дьыбытта. быһааран бу. Ата хүбэлиэн этэ да көрөөччүлэргэ холобура Оннук бу кыттан иһэххэ наада. Кыттан иһэххэ наада. Мен бу кэнники хайаакыт дьа кыттан эребин хаҥа. Ай. Бу улууспар Мэҥэ Хаҥаластан сылдьаммын ха. Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ уус дьон хылаай туох буолар. Күрэх күрэх буолар. Онно били муосчуттар, уустар, уустар бары хайыллар. Онно икки хыл буола кыттыбытым. Сөп сөп. Бастаан лауреат болдум. Онтон иккис онтон икки былырыын буллаҕа быйыл иккис место болбутум. Та үлэ маҕайа хатабыли. Отон муосчуттарга лаата хаамы улахан күрэх ол туох анныгый билиэн холобура? Хаамай улахан күрэх дьон о дох була международный ингар баһаанан пока кытталыкпын. Сөп сөп. Бу хатуртааҥыта Казахстаҥҥа буолбута международный конкурс Косторезный киэнэ. Онно тугу да успедаам хаа оонботоҕум. Хакас хакастырым баллар табы. Хакасым гума. Сөп. Ото бу холобура маны муосуллубут. Примерно оны пропорциятынан көрөн хайыгын. Маннык короче мааман маннык аха холобура мааман оҥорон бахпа маннык билетиим бо пропорциятынан. Кыма чону быһабын. Оны бу мандан тугу оҥороору сылдьаҕыный? Холобура бу мантан мааман оҥоробун ха. Онто бу кусочек хаалаалар ди. Бу мантан эмиэ тухалаах буолар манта. Тугу даҕаны туха хаалырбат. Аха, туханабын хим бир. Онтуканы расчеттаамын хайын быһабын. Техника безопасности диэҥҥэ холобура бэрчээккэлээх наһаа үлэлиэх киһи чувствуйдаабат ха. Илиитинэн билиэн бэрчээккэлээх олох бэрчээккэ кутталлаах биле бэрчээк таҥастан биле тутуһан тардан ылан хаппыллаа диye. Ол иһин ол иһин хайыгын таҥаһын диye кинилэр илигинэн хайыһатыахтааххын. Манныгы ылабыт. Онно бу шлифовальный бар барабын. Холбуубут. Да, олар. Наһаа былыын такылар эбит. А, бу оботторубун. Пылесоһунан оботторум. А так дигинен бэм гараһым өтө олон туох интердекка хөппула туох вытяжка ин оҥоруохтааххан дьигинэн. Оччоҕуна били быыл хайабаппа. Олох туохтук оҥоруха бартын бартын хайаан аха. Сөп сөп. Дьэ, онтон уже... Бу уже тугунан хайан кэлэн. Основной бile болбаанкадан оҥороллор. Эйэ тоқтара араас араас буоллахтара дии. Насадкалара. Насадкалара араас араас. Байда оҥорон. Бэйэн мама муоһуттан оҥоро сылдьар буоллаан дии. Ону Ата основной мамам Ээ, сүрүннээн оннук дии. Мамам муһун кытары үлэлиир, соно хайдаҕый хайдах үлэлиэххэ нааданый бу мама муһун кытары үлэлииргэ тугу суоттуохха нааданый? Хайдаҕый кинини кытары үлэлиир опцияны? Хам мамам будан үчүгэй. Материал сымнаҕас соҕус. Кэм тайах муоһунааҕар эгер тайах муоһа кытаанах оҕус буолар. Тайах муоһа быдан кытаана. Сөп, сөп. Онно маа муоһа били иккисэ туохтаах. Били мас курдук хаастаах. Ити чугастан көрдөххө мас мас курдук дии. Хаастаах юм болот. Бу төһө үйэлээх материалы кытары үлэлии сылдьарын буолуй? Оо, бу өйдөх Минимум он тыһынтан сыл анараа тутуйар буолуо хайааммыт. Хадра хамирга туох баайда? Дикки баай буолбатах да? Оннук курдук аха. Хадары уеннаабыппыт. Да, материал материал курдук ылынаҕын да? Онтон хантан холобура бу сырьёны хакаастаан ылаҕыный? Хоту улуустан да? Аха, хоту улуустан отой специально оннук дьарыктанар дьоннор бааллар, хаатылыыр дьоннор. Ол оттон да хайыр. Сорох дьоннорго туохтаабыт били специально били бээлэр билэр дьоннордоох буолар бу муосчуттар үксэ. Онтон эрдэттэн хакааттаан кэлэр аймахтара дьоннор тохторун болоттон иһиттэр. Атыылыыллар онно специально били сенгалаахтар булаллар. Сенгаланы кэлэн атыылыыллар. Биһиэхэ манна үксэ болтуох муостар кэлэллэр. Ата биирисинэн эттэххэ Люция муостар бартан ырааттан атыланна тураллар. Сөп. Онтон муос хаачыстыбата тугу эрэ быһаарар дуу? Маны хадара билиэххэ, көрүөххэ сөп буолар дуу? Буолан баалла. Ха, холобура мантан тугу эмэт кэпсиэххэ сөп да? Холобура бу хин туох сорт диэбит. Үһүс үһүс иин сорт курдук буоларын бу. Ата высший сорт диэн баша бир да хайдыта хоо бит тугу маанын буолар. Хадда холата бу холобура хайдыта диэн? Бу хайды бу трещина мота. Бу баарда улаата хайды диэн болар да. Маннык холобура бу хылай мос аңардамыт буллай. Уже первый сорт чем болбадах буллай. Оны идеал төкүндө боллагана онткан хайыр. Первый сорт тем болар. Высший сорт деген болар. Олтон хыната халбанныр. Хайын бу. Онткан бу хыналаах бу. Таяк алтын таяк бу мостарын көрдүбүттии кыдьык. Таяк муоһун кыратык көрдөрөҥүн аны кэпсээрэ. Та таяқты муоха бар. Бу чубуку да муоһунан уһана Ээ, чубуку киэнэ. Аа, маннык эбит да чубуку киэнэ. Ата бастыкылын көрөбүт. Бу бу маннык синньигэс буол туоҕуттан бу мандыкатыттан тухан хайыгыт ту. Ата бу маны бэйэтин бэйэтин хатты Бэйэтинэн туһанара оҥорон. таһа. Ээ. Бэйэтин хылайды да оҥоруохха сөп, или быһан эмиэ тугу оҥоруохха сөп дии. Сөп, сөп. Мантан холобура тугу оҥороҕуный? Мантан холобура ити онно тухпар баар этэ. Онно көрдөрүөххэ сөп буолуо. Итиннэ туох оҥорбутуна хаһан эрэ акула ин оҥоро сылдьыбытым дии. Дьэрэ. Касатка оҥоро сылдьыбытым буолатынна. Интэриэһинэй үлэлэр бааллара дии. Аа, бу манна. Бэйэн хаамай тугу оҥороргун астынаҕыный? Ото бу бэйэм элбэх араас арааһа хайыбын. Бу бааллаха бу. Аа, бу чубуку моһуттан да? Бу чубуку моһуттан. Акула хакас, хакастаах ону оҥорбутум. Аа. Касатка диye курдук оҥорбутум. Бу маннык чубуку моһуттан маннык мостан. Аа. Ото бу иннитэ хайда маннык тугар кэтэрдэн биэрэҕин да? Ханна? Ити хаҕас ти холобура. Аха. Бу бу маннык аһаҕас мын айах курдук оҥорон күөһэ. Оҥороҕун дьэ. Оҥорон бан. Тиисин иһигэр сыһыаппытын хайаабытын дии. Ото бу туох кириити? Бу бу тайах муоһунан оҥорбутум. Ууттан ойбук курдук. Сөп. Онтон холобура сыана өттүнэн этэр буоллахха ханнык муоһу кытары үлэлиир быдан барыстааҕый? Хамата барыстаах мааман муоһа Мааман буолаачы. муоһа. Отон хыаната да аныларга чо курдук буолар буллаадьа. Ону боруостанар да иһин бит. Сыанала аһаа боруостанар иһин. Чөй, манна килиэп килиэп хачытан оҥостабын. Оттон дьэ бу интэриэһинэй үлэлэртэн холобура бу маннык наһаа интэриэһинэй дьэ бу натуральнай тааһы уонна маама муоһун хайаҥын оҥордун да бу. Аа, кэпсиэххэ ити бэйэн бэйэн толкуйун бэйэн диэн Бэйэм кин наһаа барда. Тут харысхаллаах харысхаллары ин ортуун именной туохтары браслеттарын это был комплект курдук оҥоробун бу. Күөскэ кетер колонна уонна браслет. Бу эркиэхэ да? Бу чүчэ. Ээ, сөп. Бу дьахтар туга оһо Аа, сөп сөп. Уна маннык наһаа чөһүн туох баайа тараҕа. Маннык үлэ олох туох ювелирный үлэ диэн уже. Тонко хаос кай. Тону постоянно хакаһанан ол үлэлиибин диэбит. Олор бу барды. Бу туох оҥорбуппут. Драгоценность урут драгоценность Якутия үлэлиһин жүгүн. Олонна хаддамын биир табаарыспын кытта туох оҥорбут. Хотой айыы дьон киинэ бар это дии хахалы. Ол ол онно олоҕуран оҥорбуппут. Аа, сөп сөп сөп. Ол киһи киэнэти ду короче хакастаабыттара. Ол номоҕунан. Ол номоҕунан аха ол аймаҕа да туга ду. Хакастаабыта. Мен иккини оҥорбуппут били ол били киинэ туоугар подарок курдук туу туохха ду анал хакастаабыттара. Сөп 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 наһаа үчүгэй дии. Бэйэн бэйэҕэр даҕаны маннык оҥорор интириэһинэй буолла да? Маннык будан интириэһинэй буолла. Сюжетнай. Аха, сюжет. Үлэлэри оҥорор. Дии. Сөп. Бу оччоно биир хаамай арыы интириэһинэй хайаабыт үлэн буолар диэн этиэххин сөп дии. Оннук. Ол бу эмиэ хас биирдии туоҕа барыта көстөрдүү муччустаҕа дьахтана. Бу барта хакас. Бу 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 мен маман моха көрбүт тиин. Э моҕотой. Оччоно хаамай маны арааһа барыта хакастылар буолуо дии. Арааһа барыта. Олор хаамай интэриэһинэй необычный диэбит кыдлы хакааһын ховра туох баарый. Ото ти ити хайа хотойу ти хасатта. Онно то Бу туохтарын булаллар медальоннарын. Бу араас аха колонна харысхаллар магнит туохтарын малдар. Йокко оонньуурдар оҥортообутум бу. Михалай маттарын улартан били сылларынан сылларынан аха. Тахакас Бу композициялар. Отон тимиргэ сыһыннаах хайыгын ду? Тимиргэ сыһыннаах тимиргэ хайаабаппын бэйэм хуһаммаппын гынан баран били тимир атлаһан ыламмын били уктаан кыраһыабы гына оҥорон бу быһахтар бу тимири мен хайыахын сөп диэн холобура быһах быһах уктаан киэргэтэн оҥоробун бу композиция мааман моһунан бу холобура уга бу мааман муха болар бу барта мааман муха Күн кыынан кеме оҥороххо оттон бу оҥорооччубут. Олор тайах муоһа бу төбөлөөх тайах муоһуттан Отон сүбэ быһыытынан холобура туох оҥоһук быдан маннык барарый? Хакаас ханнык кэлбэҕий дуу, ханнык быдан барарый? Хаамай хаамай барар туох буллаана бу мааманнар буллаайа. Бу тураллар. Аха. Хаама ходовой товар бу мааман. Мааманнар. Кыра размердаах, орто размердаах улахан. Ну, мастер-мастер буочара тына болу да? Атын аттара хаамар. Эйенэ холобура уратын туох хайдаҕый туох. Бэм ким тон бэппин гынан баран. Уолтар кэннэрин хараазы билэбин бу. Эй биллэр. Кулан бакаҥҥа тиэн барамын. Э бу бу кини киэнэ, бу бу кини киэнэ, бу бу кини киэнэ. Хараазы билэҕин да. Устар бэбээҕин кытары билсэҕэ. Билсэбит. Төһө элбэххитий? Төһө конкурентнай бу ниша диэххэ? Элбэх элбэхпит аха. Бу хаһан былырыын хаһан да гильдия арым арымыт инди. Гильдия косторезов Якутии. Оттон иһин бааллар бахтар. Отон хаҕалааччыларга холобуралаата хим бир интриһиргир дьоннорго туох диэххэ күүскэмэ уулуктарын хаппылаа дебит тоҕо гильдия холобура киддахтына хайы көмөлөһөллөр баha интриһинэбит Антен бэйэм холобура бу саҕалыыргар тугух маннык сыыһалар да баҕар баалара болоо кырдьыктыбытта баҕар маннык туоҕара баҕар маннык асыгыны хаһабыттан били билиҥҥи опыккыттан уже элбэҕи биллэҕин диэ ону холобура оннук туох сүбэ ама биэриэн этэй билин холобура бу көрөөччүлэргэ О, тохчахпын хаби. Отон главное баҕа ханаа бар буолуон наада. Дии саныыбын. Баҕа ханаа бар баҕа ханаа бар буллаан оттон онтукаан толороргортон туох стремление диэн туох силэр. Оттон баҕа ханаа баҕа ханаа хаамай главное буолар. Мен ханаа бар. Баҕа ханаата бар буллаан онтукатын реализациялары үлэлиир күскэлэлиин диир курдук. Бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бу маннык быһыытын оҥорон бистин диэбит да. Атыды хитэрэ оҥорор илпин атаат. Эскиз игин тухтаҕына оҥорбот эбиккин илиин иминэн да. Аттан илиим мааманнарга бара турба. Хас тыһыынчаны оҥорбутум буолла биллибэт да. Хас тыһыынчаны оҥорбутум биллибэт. Бу не бу. Шуну мама хин түргэнник оҥоһуллар эбитти. Маман маманнарга хааннук. Атак атын тохтарга уже композицияларга уже уруһуйдуун, хайаан уруһуйдугун фантазиян тохтаан толкуйдугун диэн курдукта. Онтон маннык бу уҥуоҕу көрөҥҥүн холобура уҥуох бэйэтэ этэр курдук диэччилэр ардыгар. Оннук эмиэ буолааччы да. Буолааччы Мантан бу тахсар. Били хайдах форматыттан көс көс көрөҕүн хараас. Маннык оҥорукка хаптын хайгын ба билэм. Сөп. Отон эн бу маннык бэйэ дьарыктаахын дии билигин, онно эн дьэ бу хаамай туох үтүө өрүттэрин көрөҕүнүй диэххэ сөбүй? Отон бэйэ дьарыктаах үчүгэй баай, үчүгэй баай диэн. Туох Олор бэйэм элбэх оҕолоох киһибин һэ. Онно били оҕолорбун таһабын, онно манна кружоктарга сырытыннарабын, диэн кэргэним үлэлиир баһа госка. Бэйэм бэйэм бартын дьаһайы хайыбын. Илдьэбин, аҕалабын, бирэбин бэйэм бэйэбэр хайыр. Биримэҕин бэйэн бэйэҕэр аттарынаҕын, бэйэн бэйэҕэр Үлэлээтэхпинэ үлэлиибин, үлэлээбэтэхпинэ үлэлээбэппин диэн свободно сылдьар. Онтон чун бай. Оттон били холобура бу бу үлээн дьарыктаммытын ырааттаҕа дьылҕа хакастар стабильно манна кэлэллэр, туохтаах Онтон бу идэни төһө инникилээх диэн маннык инникитин хадах көрөҕүнүй? Инникиттэн хайдыы баран иһиэхтээх, баран иһиэхтээх буоллаа иһин биир. Тоҕо любой үлэҕэ. Инникилээх түүн аха. Токоросун хайыхым баара онтон үлэлиибин дьэһэр онно выставкаларга дэлбигинэн дэлби кыттан кыттан биле үөһээ таххан таххан биле мастер им булукпун баҕарам народ мастера онтон туох эрэ үөһээ үөһээ член Союза художников России куттан туохтар бааллар. Онно постоянно выставкаларга кыттыахха наада. Пока хаҥа хаҥалаан эрэн. Это выставкаларга кыттарбын хаҥа хаҥалаан эрэн диэххэ. Оннук буолла. Оннук. Барты инникитигэр буллаа дии. Барты инникитигэр Но былаанын элбэх. Былаан бар. Сеп, отон буланың барыта олоххо киирэригэр баҕарабыт. Барыта табыллан истин, онно дьэ кэҥээн, өссө элбэх сакаастар, өссө интэриэһинэй үлэлэр баар буола турдуннар. Бүгүн көрөөччүлэр, бүгүн биһиги биэрибитигэр бу курдук тыһыынчанан ылларынан ыһыппыт история, история кэрэһиттэрэ буолбут материалы кытары үлэлиир Николай Аргунову кытары билистибит. Маннык курдук материалтан кини бу курдук уран, ураты оҥоһуктары оҥорон таһаарар. Дьэ, бу барыс биэриигэ барыс биэрииттэн эһиги маннык курдук эмиэ олус интэриэһинэй идэлээх дьону кытары билсэ туруохпут. Барыс биэриини кытары бииргэ буолун, барыстаах буолун. Көрсүөххэ диэри.